Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Pini neli nanglitum aphan paklang ponji puke lake, nangtum Aadhaar card correction tahai, mate update tahai, mate nanglitum akimi ke-apply atum, Aadhaar card ke-apply atum do tahai. Puvoiphit sita nangtum check check puta do tahai. Lasi neli nanglitum aphan paklang ponji puke lake, nangtum kosonsi kachecheck ma pu, lake nangtum hem totlun pen lasi ko-an tong nanghele ma pu anta neli nangpaklang. Correction number ke longloklo. Puvoiphit sita nangtum kachetrack koson ma, ko-ansi nanghele lo ma, tanglo ma tangte, la apor ke kamatha loksi nangtum kosonsi tangpo ma tangte ma lapu kamatha loksi nangtum apor damvar tahai. Lasi neli nanglitum aphan paklang ponji puke lake, hem totlun pen nangtum la kosonsi checheck ma pu, nangtum la Aadhaar office along damde pin pen ta neli nangpatangte la video si neli nangtum aphan non nangvanpi. Lasi nangtum kecheng pen kejuda nanglangdunnon, la-an lote nangtum chini, nangtum chini lappo. Lapen nanglitum chini kaiketa neli ke video kemesen nangvanpi, lasi nanglitum jongsi neli video subscribe kelang bote subscribe ik deno. Lapen like, share, comment ik vek non. Lalante neli la-anse neli ning hang pen nanglitum aphan video nangpaklang tung tung po keme keme video. Lasi la-anse neli nangpaklang ponji pu abidi ta nanglitum aphan dolang. Lasi nanglitum nanglangdun ik ver non. Lapen like, share, subscribe nangting ne pin pen berkling non. To tangte video le chengthu ik nang, nanglangdun non. Kechengsi lake neli nanglitum aphan parnisi neli lale Aadhaar card akimi ke-apply, laso ke-apply tang apotlo. Ene ke neli check thu-etlo, Aadhaar card kosonsi correction pen ketang ma pu laso apot neli paklang. Ladak neli Aadhaar card, Aadhaar number, neli Aadhaar number dolo dak lapen SRN number pu do dak jo. Service request number pu labang henlo. Lapen ladak date of birth to ke pihini do. Puvoiphit sita non abang neli non nanglitum aphan paklangji pu abang ke kosonsi tang-etlo ma tangte ma pu neli kachetrackji. Ko-ansi ketang ma mate tang pamelo ma mate tang pameme lang ma pu laso apot kachetrackji pu. Lasi nanglitum nanglangdun non neli paklang ponpo. Dak kechengsi lake nanglitum Chrome along damnangpo, Chrome along damdet pen ladak neli parnisi nangkethan ason thot tok nangpo. SSUP pu tokdun nangpo. Neli SSUP pu tokdet pen non next berphitpo. Next det non lason interface vangpo, la thaksi abang neli parnisi nangkethan ateng nangtum click thu nangpo. Dak click det pen ate alomso inghongpo, ladak login pu doji. La login pu along nangtum damde non. La aber scroll non nangtum. La login pu along click det chok nangtum thangthe. Ladak download Aadhaar pu do, nangtum Aadhaar si download ji pute ladak melo. Pen order Aadhaar PVC pu ke nangtum Aadhaar card jongsi che-order ji pute lapu ta order thu me a-card abang, smart card abang. Lapen check nangtum checheck ji pu tame nangtum PVC card order det pen ko-ansi nanghele lo ma pu la checheck ji adim lo lake. Lapen det labang ke check enrollment and update status pu aber doji la jo. La check enrollment and update status pu abangsi neli non paklang ponpo, athe neli parnisi ke-apply Aadhaar card tanglo ma tangte ma pu. Ketang ajarding olo puvoiphit sita neli pini pen paklang pon ronglo, lasi neli non berphitlo labang. Non lason interface vangpo, ladak enter enrollment ID pu tok do, lapen SRN or URN pu. Enrollment ID pu abang ke lahenlo. Enrollment ID pulo tangte nangtum akimi ke Aadhaar card apply atum aphan kachetrack ji aphanlo. Lapen ladak SRN number pu do, SRN pu. SRN pulote nangtum online pen ka-update aphansi SRN number pulo. URN pu ke lake nanglitum Aadhaar card along office along damsi nangtum update kuri dam aphansi URN number pulo. Neli non paklang ponji labang ke SRN abang, atheke Aadhaar card parnisi neli Aadhaar card apply correction lo, correction et pen non SRN number neli longlo. Lasi neli ladak S pen kecheng nangtum theklong tahai po. Laso SRN number abangsi neli ladak tok nangpo. Non neli SRN number type po. Dak neli langlo batai si. La langdet pen non neli type po non. Ladak labang ke secret number pina. Lasi neli nangpaklang aret lo labang ke. Secret number abang ke. Secret pado nang. Lasi mo nangtum ta lason thot le klem non. Ladak neli lang pon bomlo. Thang kasiksak avepinji aphan. Neli ketok lok lang. Tok-etlo neli. La tokdet pen aphi ladak aphrangsi S pu tok nanglang, atheke S pu do dak SRN number along. Hadak koson ma ketok lasonlo. Lapen non captcha code pu, captcha code pu ke ladak la black line pen la alphabet letter koson ma nangkepi lason thotsi nanglitum tokdun nangpo. Prek pre pin pen tokdun nangpo nanglitum. Isi bak jongsi chokchedet pute labang ke ako kecheng pen ako tokthudet non nanglitum. Neli choklimlo non ketok. Lapen dak submit pu do, submit click phitlo neli. Submit pu click det pen malomso inghongpo, inghongdet pen vanglo jo. Neli draft status, payment status neli choklo, verification status neli document submit po verified lo, choklo, validation status, validation stage, neli validate lo, neli Aadhaar ke valid lo, lapen completed pulo dak. Neli non jongsi laso Aadhaar card jongsi download ji pute dak si download det non, ladak la link nangpi jo RZ along ladak jo. La RZ link nangpi do, laso adim nanglitum click det non, la click det pen nangtum hadak mobile number si pithu non ke si download det joipiklo. Lapen nangtum Aadhaar card ke automatic by post pen post office along vangthupitpo, nangtum thang kasiksak avepin penlo. Lasi nanglitum jongsi thekthudet pote pine pine nangkarju dolang pote nanglitum neli comment along nangpidun ik tame, neli kaiketa nanglitum aphan nangkerapji aphansi bor-ilo. Lapen nanglitum kadokave ta thek-et nangji, lasi nanglitum un-an ke share non. Hem totlun men kadokave ta thek-et nangji. Lasi pini avideo ke lapu-ansi kangtonlo, nanglitum dome thakme, kardom.